Hello guys, welcome back. BBK YouTube Media nabonchauvin kahin lem kit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim khat hi ana seikhom kit u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Tuni ithusim sei diu chu ahile, nungah khat le gollhang khat kilungsetna thichana dinga kitepna anei lhon a, hiche adongmapa chun dongma dang aneisan jeh a, hiche nungahnu chu kikhailih a, alha kiphong ti thusim ihin sei diu ahin, abula pat ajona chan ana ngaicheh dingin kahin tem uve. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Khosung khat na hin nungah melhoi tah khat hi adongmapa hitoh ana kikhen a, lungna behseh a, ama hi thingphung khat na hi khao akichoi a, bongkhao ho khu akichoi a, ama jong hi hiche alungnatna asan val jeh a chu thingphung a chu che a khao chu avo a, ana kikhailih in ahi. Ama jong hi akikhailihna hi ajeh hi ihin sei diu ahin, ajeh chu tun sei tau hite. Khosung khat na nungah khat le gollhang khat hi ana kilungset lhonin, ahile gollhangpa hi amit hi ana tam dan ahin, nungah adang dang jong hi ana kop ji, hiche anungahnu hin alungset hi, lungset maimai a alungset ahipon, thichana dinga hi ana lungset le ana ngai lheh jeng ana hin ahi. Ahile hiche gollhangpa hin nungahnu koma chu thichan ding hijongle kikhen poi hite atin, amani jong hi ana kitem lhonin ahi. Ahile amani jong hi hitia kilungset tah le kingailu tah a hinkho aman lhon ahin, mihem nungah gollhang hinkho chu kah lah a hi kilungset kingai lai le kah lah lah a hi boina neo neo hi ana um jin ahi. Amani jong chun tobang chun akilungsetna lhon chunga chu akah a hi sagu sep ding, chuteng le aphalou ti dam mi sukhen nom mi ho hi ana um jiuvin ahi. Amani jong chu akilungset lhon dan dan chu gamu gavet dinga jong chu melse leu ti dam nupa tobanga khu niseh jongle hin amani hi kiloi lhon a, kivop ji lhon a, thingpo ima jong che ji lhon a, chuteng le tui ima jong hi akhai ji lhon a, hitia chu golcha phatah banga chu ana kivop jeng lhon ahi. Ahile khosunga hiche nungahnu aloi ho khat hin ahin mitthip tan, aumchan lhon chu avet le ama hi dongma anei jongle adongma hon akhen loi loi, chuteng le amani kilungset hinkho chu avetna ahile ama jong hi athang hi ana se lheh tan ahi. Ahile nungahnu koma hin asei jin, nungahnu koma chun, nangni jong kilungset, akidei, akingai e kiti nakhai le naval behseh lhon jenge, iti sun ajan a tah nakivop vop jeng ji lhon ham, min nasei set set lhon jeng ahitai atin. Hiche nungahnu koma chun asei tan ahile nungahnu jong chun, ipi nasei hi e golnu, hibang kakilungset kakingai lhon a, kakilhakang lele lhon le joule kilungsetna jong lhadai thei hiche le em atin adonbut in ahile aloinu jong hin, henge min dongma anei cheh in, hinlah hiti lom lom a um a ahile aphapoi atiu chula atin. Ahile nungahnu jong chun, aman eilungsetna ken kalungset pou le ipi, chulai chu aboi thei ipi um ham atin. Aloinu koma chun alen nahon in ale sei tan ahi. Aloinu jong chun, nungahnu loinu jong chun hiti hin aseipeh in, henge apha e, nahinkho chu nathu thu ahin, hinlah tulai pasal ho hi anungahnu koma aum tengle apha pha aseiyin, angei ngei aseiyin, hinlah eidalhah tengleu, midang kom alhun tengleu, eiho koma asei mamau chu midang ho koma asei jiu hi, ipi hile nahinkho chu nathu ahin, nangma thu thu himai tan atin, aloinu jong chun adalha tan ahi. Ahile hiche nungahnu jong chun akigel in, ahile ipi hile, ipi chu hile kalungset kangailut penpan eilungset eingailut pou le ipi mi thusei kalah da ham atin, ama jong chun kitah tah puma chun hinkho amangin ama bou chu ana kineppi tan ahi. Ahile phat ni hung che hung che tan, akho uva hin kin thupi tah khat hi ahung um tan ahi. Hiche kin thupi tah um chu maljin, kholgam mi ho chu mi kina dinga chun ahung sausau tan ahile, gollhangpa jong chun anungah nu toh chun mi welcome lah chun ajao lhonin, cha ho ima hi asunpeh un, kipah tah le thanom tah chun amani jong chu akiloi lhonin ahi. Ahinlah hiche gollhangpa chu agu a chu nungah hung ho chu ana vetlhih ji dan ahi. Ahile hiche anungah nu toh chun akivop lhonin, hitichun maljin ho chu nungah gollhang ahi lhon jeh chun, nungah gollhang ho lah a chu lhau lhon a, ahivanga chu amani chu atum jep tabang tidam, ama hi kivop ji lhon ahi. Ahile mi maljin ho ahung ho chu gollhangpa chun aveve tan ahile, nungah melhoi tah khat hi maljin khat hi amu tan ahile, anungah nu alungset pen nu chu ahaimil leu jengin ahi. Ahile ama chun hiche nungah nu amu a pat na chun adongmanu, akingaipi nu, alungset pen nu chu atila alhakang nomlou nu, akivoppipi jeng nu chu lhakang na ding plan chu ahin gong pan tan ahi. Ajeh chu hiche a maljin nu chu adeival jeng chu ana hin ahi. Ahile phat hung che in, maljin ho chu ahung hung jeng tauvin ahile, ama chun hiche adongmanu, alungset pen nu chu lungthim a hin abol tan, hiche adongmanu chu aloi ho khat toh hin akivopsah in, kapam che nom val jinge, latrine a kache ding ahi, ka-oi ana deh duh e, atin anungah nu kom chun asei tan ahile, anungah nun jong nungah dang avet ding, agel ding chu ana gel phah lou jeng ahin. Hijeh chun, che tong o, kei lai in um inge kate, atin ahile, hiche gollhangpa chu pam che ding kisa chun latrine in lang chu ajon in ama jong akigel mang paipai tan ahi. Ahile a latrine che chu ahung mong mong tapon, aumdan chu ama chu hiche nungah melhoi tah khat amu nu chu agahol le dan ana hitan ahi. Aman jong hiche nungah nu chu avelhi lele tan, a in lhunna ho chu, in ho chu agachon in agave lele tan ahile, mun khat na hin amu tan, in khat na chun. Ahile aman jong ahoulimpi in, ahung nau lampi ho hahsat dan ho le chuteng le akhomin ho toh adong in ama chun, hitichun akihoulimpipi in dukan lang hin apui tan ahi. Ahile hiche nungah nu jong chun hiche gollhangpa chu dongma jong neipon tin, chuteng le dongma nei ahile hitia eiboipi lou ding ti chu agel in ahi. Amani jong dukan lang chun akijot lhon in, dukan a chun cha adon lhon in, hitichun akihoulim lim lhon in ahile, gollhangpa hin hiche adongmanu chun amudoh ding chu akichat jeh chun ama jong chu tousot val talou chun, hiche nungah maljin nu koma chun, ahi hi, kei jong kabol ding khoh tah khat aume, kimuto to ji, kihoulim lim ji naute, kimuto kit tin la kei jong khatvei in gapha nge, atin gangchel a chun ahung in ahile, anungah nu koma chun ahung kit tan ahile, anungah nu chu ana umpon, ana vahdoh in ahile, aman jong agaholdoh in, hitichun akiloi kit lhon tan ahi. Nungah nun alungset angai behseh chu ahet jeh chun ama chun midang toh kidei kingai ahi ding chu ahetsah nom lou ahi. Hiche gollhangpa jong hi miduh midah lou dan tah khat chu ana hin ahi. Min hibang lungsetna ngai a, alungset angai ho jong phatecha he a, ahivanga chu nungah dang melhoi tah khat amu le ana ngol jeng ahi. Ahile phat chu hung che hung che tan, nilhah program hi ahung hitan ahi. Nilhah program ahung hi phat chun amaho chu akisauvin, akisutheng set un, smart chetna chun hiche gollhangpa chu ahung kigodoh tan ahi. Atila chu ahung kigodoh doh le hin, hiche adongmanu, nungah nu te in lang chu ahin hopa a, hitia chu thakhat na hung doh ji lhon ahi. Ahinlah hiche nilhah a chun nungah nu chu ahopa tapon ahi. Nungah nu jong chun angah ngah jengin a in a chun hin hopa teitei ding ti chu ama jong aginchat jeh a chu, ajeh chu nidang phat danga chu apotdoh ding popo le nungah nu kom a ahin hopa a, nungah nu chu ahung thei ding le akipui a tia chu thakhat na ana kivop ji lhon ahi jeh chun nungah nu jong chun kinem tah le thanom tah chun angah in ahi. Ahinlah ama chu ahung mong mong tapon, program la kipan ding ahitan. Ahile ama jong hi, ahi hi, adamlou khat toh ham, ole program a hung lha thei lou ding khat toh ham, kei joh hi kigong katin, ama chu ga hopa tange atin, ama jong chu akisah in, akisemin, akisuthengin, ahile ama chu ahung doh tan. Gollhangpa in lang chu ahin ho tan ahi. Gollhangpa in lang chu ahin hon, aga kou tan ahile, anu apa hin, "Sotna hung pot ta chula, nahin ho pa lou ong," atile nungah nu hi akingdot jengin, "Iti ham, ahin ho pa lou chula, ole, ipi thu ham," atin ama chu lungjing tah chun hol in lang hi ahin jon tan, ahung tan ahile, hiche gollhangpa chu, adongmapa chu dukan a hin ana touvin, ana chuh lha jengin, ahinla gollhangpa chu alungthim phat dan chu nungah nu mumu a chun, gangchel a alhai phei in, "Kahin ho pa got le, hiche langa program a toh ding bol ding tam behseh a le, kahin ho pa man lou tai, gelse hih in," atin ama chun kipah tah chun aga welcome in ahile, nungah nu chu alungdam kit tan ahi. Hitichun amani jong chu akivop vop lhon in, ahile nilhah program hi ahung hitan ahi. Program a hin hiche nungah nu hi lhimlhahna ding hi angaito pan tan, aloi ho, nungah nu loi ho chu ahol in ahile, akimuto phat uva chun, hiche nungah nu toh chun akivopsah in, akiloisah in, ama chu thipbeh cha chun akilep mang kit tan ahi. Ahile ama chun hiche maljin nungah nu chu aga hol tan ahile, aman jong mun khat na chun ahin mu tan, dukan a hin ana touvin, aman jong ache in, akihoulimpi in ahile, hitichun kipah tah le thanom tah chun akihoulim lim lhon in ahile, maljin nungah nu chun hiche gollhangpa chu amel nahna chu ahoi jeh a chu ana dei ahin, hinla aseidoh lou vanga chu nungah nu chun, hiche maljin nungah nu chun hiche gollhangpa chu ana dei lheh jeng dan ana hin ahi. Ahile gollhangpa chun hiche maljin nungah nu chu, "Ipi hile khatvei nilhah tengle hiche lai Karvat muna khu ikimuto thei dem?" atin ahile, nungah nu chun, "Ipi dia ong?" atile, "Ahipoi, seinom khat kanei in, hinla mi lah a gasei jeng thei ahipon, hijeh chun lungset tah in nilhah tengle khatvei, jan tengle khatvei kimuto hite," atin. Ahile maljin nungah nu koma chun asei tan ahile, maljin nungah nu chu anui anui in, "Henge, henge, kho he e," atin. Ahile apung aphat ho chu akitep lhon tan ahile, hiche anungah nu adongma nu chun gollhangpa hi ahol hol jeng ahin, hinla ama chu hiche nungah nu, maljin nungah nu toh chun kimuto dinga chu ana che dan ana hitan ahi. Ahile maljin nungah nu chu phat ho akimuto phat lhon ding akitep lhon chu ahung lhing tan ahile, amani jong aga kimuto lhon tan ahile, gollhangpa chun hiche maljin nungah nu koma chu, "Kahin lungset e, hinla seidoh ding kati le kakisong jou jipon, ka imlel val phat na tun lhah ahi, nakoma kisonglel pum le jachat puma kahin sei ahin, ahithei ding le lungset tah in kalungsetna neisanpeh in," atin nungah nu koma chun asei tan ahile, maljin nungah nu chun anui kit in, "Ipi kei pentah koma hiche lungset thu chu nasei ham?" atin ahile, gollhangpa chun, "Ipi kei pentah nati ham? Ken nang banga kalungset kangai ding aumpoi," atin ahile, akihoulim lim lhon tan ahile, gollhangpa chun hiche maljin nungah nu koma chu anop teitei na dinga chun ajol jol jeng tan ahile, hiche maljin nungah nu chu ajol jol na chun ahin noppeh tan ahi. Ahile gollhangpa chun hiche maljin nungah nu chu amel hoi behseh jeng jeh a chu hiche akhosunga adongma nu, alungset pen nu chu ahaimil in, chuteng le eimu jongle, eikhen jongle khoh poi tia hi kigel lha ahitan. Ahile amani jong chu hiche maljin nungah nu le gollhangpa chu ahung kijot tou lhon tan ahile, khosunga hiche alungset pen nu, thi chana dinga ana lungset nu chun ahung kijot tou lhon chu amu tan ahile, hiche nungah nu jong chun gal a hi aga kou tan ahile, gollhangpa chu akimu mosah in, akija mosah in ahile, hiche maljin nungah nu chun akikoi phei lhon in dukan lang hi ajon kit lhon tai. Ahile lungna tah a chu ahung doh, nungah nu chu ahung phei tan ahile, hiche amasa a ana kihoupi nu, aloinu chun athu umdan chu aseipeh tan, ati tia kingai lhon hi kana seipeh lou tahsan poi. Tua namu lou ham tia hi ipi ham hi aseipeh ahile, hiche nungah nu hi alungna behseh jeng tan ahile, nungah nu jong chu in lang a hin ache in, a in uva hin a room sung hin hahkah in aga kap tan ahile, ama chu akigel in, alungset pen pan, hinkho dinga alungset pa, thi chana dinga ana kiteppi, alungset pan hitia chu dongma dang ama mitmu tah a nungah dang toh akidei, akingai, akijot le avale lhon jeng chu agel agel le ama alungchang in apo jou tapon. Ama chu alunggel hi asan val phat na hin, insunga chun akimai le tan ahile khao khat hi amun, aman jong khao chu alan, gamla lang hi ajon tan ahile ama jong chu gamla a chu thingphung ho chu avelen, thingphung khat na chun akal in khao chu akhin in, aman jong hiche khao chu thingphung a hin akhin in, chuteng le alangkhat, khao langkhat pa chu ama lol a akhin in, ahile thingphung a pat na chun achom lha tan ahile ama jong athi tan ahi. Ahile ama ahung thi jou a chun phat ahung che, ahung che in hiche adongmapa chun ahin hedoh tan, ama chun agel a ahile, ipi jeh a kikhailih ahidem ti chu agel a ahile, ama jeh ahi chu ahetchet jeng in, ama chu akisih lheh jeng tan ahi. Ahinla kisihna phat chu ana kipel tan ahi. Phat hi ahung che, ahung che in ahile, hiche adongmanu lhagao hin ahin lhem pan tan, ahin bolchah pan tan ahi. Hiche gollhangpa chu akisih lheh vanga chu, hiche nungahnu, adongmanu, adongma thahnu chu amelhoi hiteng le adei jeh a chu akisih vanga hi kisih val lou ahin. Hijeh a chun hiche thi lhagao, adongmanu, adongma masanu lhagao hin hatah hin asuboi tan ahi. Jan a hin alum tan, a room a hin hiche gollhangpa hi. Hile a room sunga chun jankhang hi ahung hitan. Jankhang ahung hi phat na chun a room sung chun gimnei tahtah chun husa aumin, ceiling fan ho chu akipei bal lah lah bang khun aumin, ahile a room sung chu acho jeng phat chun ama jong hi ahung kingkhang tan ahi. Ahung kingkhah le hiche alupna achung lang chu ahung khah khah a chu hiche adongma masanu, ana lungset tahtah nu chu bah le lutna hin, amai ho thisan kai le lutna hin ana kidah in, chuteng aga kihei a ahile apang ho jong chun hiche akikhailihna lim ho, akikhailihna von ho, alim ho chu amun, ama jong kicha behseh jeng in, room a hi lhaidoh ding tin kot alui le kot jong chu akihong thei pon, ama jong chu kicha lih ding bou chu ahitan ahi. Ahile hiche mu theilou lhagao thilha chun ama chu akhen jin, atom atom a chun bangse nan akinei jeng in, amai akhut ho adup lhasuh, akeng ho hi akivo bang khun, chimo a khun aumin, agenthei lheh jeng tan, hinla kho chu la avah mong mong tapon, khovah kal hi angah lel lheh jeng tan ahi. Adongmanu, amasa a adongmanu, ana lungset tahtah nu donlou a, tia dongma dang abol a, notthah ma akoi jeh a chu hiche adongmanu chu lhase val a abolchah ahin, hiche gollhangpa pasalpa hin alupna a chun akihei lele na jouse a chun hiche adongma masanu lim, thilha lim a um, amai ho sedeh aduh, aha ho sao tahtah chuteng le kichat chat um jeng chu amu lele jeng tan, jamdoh ding la ahepon, ama chu agenthei lheh jeng tan ahi. Ahile hiche thi lhagao adongmanu chun hitia chu eng eng a abol khop set phat na chun, angoi deh a achamo hel phat na chun, alim a chun ahin kimusah in, ipi dinga hibanga kilungset kingailu a, nangin jou le nal a neibol a, hitia hi nang jeh a ken kahinkho kachan lo ahi, naki oi mong mong hinam? Ken hibanga kilungset kingailu a, thi chana dinga ina kitepna hon jong hephalou a, hiche nungah dang melhoi khat namu mana kei neihaimil a, hitia neidonda jeng, naki oi mong mong hinam? Tua hi naneh kha ahi, hiche nadongmanu toh chun kidei thei, kingai thei jong koi ponge, nakimuto chan hon le kasuboi jing jing ding ahi, atin, hiche adongmanu lhagao thilha chun asei tan ahi. Ahile ama jong chu akisih val jeng tan, hiche adongmanu koma chun, ipi hile ima jouse kei suhkhel ahi, lungset tah in neingaidam inlang, kathoh jong kathoh gim val jeng tai, nachunga ngaidam chang hoi hita hih jongleng, lungset tah in neingaidam in, atin atao tho jeng phat na chun, hiche lhagao chun, tua kona dongma nabol lou ding, nachanga nalhat ding, nalhatna jouse a kaum ding, eini bou ikivop ding ahi, atin ahile, hiche pasalpa jong chun, nang adamla nahi tapon, athi nahitan, iti nang lhagao toh kei mihem kakivop dam, kivop thei dam, ahilou nasei ahi, atin phatechan alungmon lhamon in ahile, hiche nungah nu jong chun phatecha chun hitia akah a akisih a, atao tho jeng phat na chun, hiche lhagao jong chun, Henge aphai kangaidam ding ahi, kei chunga nabol tobang vang, tua nakingaipi nu, nakilungsetpi nu jong khun, aman jong lungset tihtah nachan hiding ahin, hijeh chun kei banga nanbol kit nin hile vang chu, noma dama kalha lou ding ahi. Neibolna kalung na behseh a tujan hi kahung suhgim mong mong nahi atin, hiche nungah nu lhagao jong chun adalha tai. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, hiche thusim a pat a gahetdoh thei chu ahile, dongma nanei a ahile, nadongman nalungset mong mong ham ahilouleh ipi ham ti chu hechen tah in lang, aman thi chan a dinga nalungsetna, nalungset mong mong ahile nang, nungah dang ve louvin, lungset dang nei louvin, ama chu phatechan kingaipi in, ahilouleh mihem hinkho khat nasuhset thei ahi ti chu hiche thusim a pat a iga kihil thei uvin ahi. Golte ho, tuni thusim isei thei u chu hichan chu hintin, aban hi next video a nakimuto kit u hitin, umna cheh un damsel u hitin, mangpha cheh tau hite.